Дуугаржагүй байна нүгэл хилэнсэ, олон болоо гэнэ. Шунал атаархай үрхэлэн урид гараа, бурханай ном үзэхэ ябадалда ехэ саг ерээ. Арбан зүгэй бүхы бурхаднай хүн түрэлтэниие үлисыт даа. Дэлхэйн бүхы байһан яһатан зоной зүгһөө би эдэн танарта ханданаб, ханданаб. Энэрхы һайхан сэдьхэлтэй эхэ эсэгэмнай ябаһан эшэ 6 жэл хамаг амитанай зүгһөө зальбарнам, мүргэнэм. Шуһата уйлаг хэрэг, дайн дажар зайлаг лэ, үлэн байдал, зоболон гасалганууд бусалтагүйгөөр ошог лэ. Хүн зон нютаг нютагтаа амгалан һууг лэ. Сэрэгэй хүбүүд гэр бүлэдөө амиды бусаг лэ. Энэ хатуу сагта байгаалиин гэнэ аюулнууд амитан зондоо дабхар хохидолгүй хүргэг лэ. Эб найрамдал, энхэ тайбан тогтог лэ. Арбан зүгэй бүхы бурхаднай үршөөл адисаа энхэрэн хайрлыт. Дэлхэйн бүхы байһан яһатан зоной зүгһөө би эдэн танарта ханданаб, ханданаб. Энэрхы һайхан сэдьхэлтэй эхэ эсэгэмнай ябаһан эшэ 6 жэл хамаг амитанай зүгһөө зальбарнам, мүргэнэм. Бүгэдын зүгһөө, бүгэдын түлөө арбан зүгэй бүхы бурхадта амгалан байдалай арбан зүгтэ тогтохын түлөө зальбарнаб, мүргэнэб. Үшөө дахин халуун аяга ташалгаар угтанабди.